Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Marador bái, gom asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja 2025, 3 mac, 19 tarík. Marador bái, hás gorí anar ARSA nojuwanor duara héndilla Abu Ammar Jununi tará gireftar goijjé, inolla buli hén hás gorí anar beci manúic ókkol hoiran ói giyé, ar beci manúic ókkol hana rana gorér, ar social media mazé beci manúic ókkol mani beci perecani zahér gorér de, inor babot añára onora kessú hóbor hoiyum. Te marador bái, ar hás gorí anar ARSA Abu Ammar Jununi tarare héndilla háñtto fonzoti commander ókkol dóri na, ar tinno fonzoti maiyafua ar uggwá gurafua, beggúlore 10 zon fonzoti manúic dóijje de héçe bútore. Bangladecor government-e gireftar goijjé de héçe bútore hás gorí RAB-or torfóttu gireftar goijjé, tará zaga honnínor mazé asé de nan age information loiyé, ítara hóbor fai baade toi RAB-e zaiyenar héndilla duiyán zagar mazé tarare ki goijjé de hamla mani ki héndilla operation solai de. Operation solai de héçe bútore héndilla tokriban manúic dóra háiye de. Te marador bái, hítara gireftar goijjé de hon zagat buli hoilé, ze ekkán Sindri Ghat hoó de zaga, hínor mazé de héndilla Maimin ar ekkán Nerindri Ghat hoó de zaga, tinnán zagar mazé hás gorí anar tarare héndilla duiyán zagar mazé operation solai de héçe bútore tará dóra háiye. Toi mani ki ekkán zagar mazé operation solai de zaga hínor mazé hodún dóra háiye, ar ekkán zagar mazé operation solai de tokriban ar mani ki dóra háiye. Héndilla duiyán zagar mazé dóra háiye de héçe bútore hás gorí anar Bangladecor RAB-or torfóttu tarare ki goijjé de héndilla gireftar goijjé de. Bangladecor RAB-or torfóttu gireftar gorí félai baade héndilla BGB-r torfóttu manúic inore maigge kar héndilla Bangladecor BGB-re manúic in no de direct court-or mazé ki gorí félaiye. Tará héndilla Bangladecor RAB-e direct court-or mazé házir goijjé. Te court-or mazé zeto mazé házir goijjé, court-or mazé ítara fáisala goríbolla RAB-or torfóttu order loiyé de héndilla 20 din foijjonto time loil. Lekin héndilla court-ottún mani ki order diyé de 20 din foijjonto time no faribó, héndilla 10 din foijjonto time diyé, 10 dinor bútore hás gorí anar tarar information ki de hénnan mani ki result bar goríbo, court-ot tulibo de result. Te marador bái, hás gorí anar hítarar operation solai de héçe bútore héndilla 21,39,000 foijjonto héndilla Bangla tiya lok faiyé, ar kessú ekkán siyol lok faiyé, kessú diyan cúnar fathi rizé gura gura. Toi ar ekkán duni hasa de, mani ki duni hasa dar suri, ekkán suri lok faiyé. Te tokriban hítara 10 zon manúicore gireftar goijjé héçe bútore, mani ki tokriban e barang in be faiyé de, tiya foicá óite, cúna óite, ar suri óite sisin faiyé de. Te manúic in kessú kessú añárar Rohingya manúic ókkole hoó de, Rohingya bái ókkole hoó de, hítara tiya foicá loiyéne héndilla só hatta commander ekkuare mani ki daiyená zargói de, Arkanore eri diyená zargói de héndilla hoito sar. Marador bái, enno Arkanore eri diyená zar de no hítara. Kintu héçe bútore háñt zon manúic de, héçe bútore Abu Ammar Jununi, Hafizullah asé, tar baade Ataullah sáb, bad baki yar baade Moloi Mustak, yar baade Moloi Musa, yar baade aró oinno oinno commander ókkol tokriban héndilla háñt zon foijjonto commander ókkolore tará ki goijjé, gireftar goijjé, héçe bútore uggwá Bangladeshi, ar gín óilde Bormar. Te marador bái, hás gorí ítara Arkan sári no zar de no, hítara just Bangladecor mazé Arkanottún bana dabai gorí félla buli hoinar héndilla mani ki aiccé de hé time ibar mazé hás gorí anar ducmone tarare mokabela gorór, ducmone mani ki héndilla ducmoni gorí anar tarare ki goijjé de, mani ki dóra diyé de. Marador bái, hás gorí anar diyan waja asé, ek lombor mazé ducmoni, ducmoni gorí anar Bangladecor government-e RAB-or átor mazé dóra diyé, arekkán óilde Bangladecor politic. Bangladecor politic mani ki hoilé Rohingya beggúnore ettefak gorí anar Bangladecottu Bormar mazé foóñsai dibálla buli hoinar, Arkanor mazé foóñsai dibálla kucíc gorér, lekin Arkanor mazé ehón military nai, military ehóno no lor. Ehón Arkanor mazé ehón asé, Mog bagi asé. Mog bagire zodi ossó manúic in diya fore, zodi hoó de óile Mog bagire ekkán ki diya foribo, Mog bagi ekkán aiccang loibo, mani ekkán hotá dibo. Hotá dibo de hondilla óile, oke, thík asé. Rohingyar ze hátta de ze party ókkol asé, in beggín leader ókkol dóri no tuáñra ziyolot di félo, bad baki yar baade zin hátta de party ókkol inore nissot afot gorí baade to baade tuáñra zodi añára Rohingyare diyo de óile, te añára Rohingyare añára decor mazé loiyo. E hoine Mog bagir torfóttu ekkán hotá diye de, hotá nan hámaka Bangladecor hókumote manibo. Te Bangladecor hókumote edin ador muhábbot dahá bade Rohingyare 2026 ot foóñsai dibo de endilla ador muhábbot dahá bade aziya hítarare héndilla bok gorí anar, mani ki héndilla dui sátta foijjonto no tokriban bok gorí anar héndilla añárar Abu Ammar Jununi tarare héndilla ekkuare háñt zon foijjonto commander ore tará ki goijjé, gireftar goijjé. Te ennanor bútore hámaka ekkán politic táit fare, hámaka Bangladecor hát asé Mog bagi loi anar, Mog bagi hotá diye de na, hotá nanore ítara fura gorí baade to baade Arkanor mazé maa boin ókkolore diye zodi hoó de óile department uggwá asé zodi hoó de óile ar Rohingya zatire no zolaibo, ar zodi Rohingyattún zodi department uiththé zodi hoó de óile duni dhaye bazabazi óine aró mata de fara fura di maramari dóradóri óibo, last maramari to Bangla matara sofor goribo, endilla gori enor uggwá mane politic asé. Te tara politic e wada fura gori gorer buli hinda mone gorir. Te marador bái, hás gori enar hotá hoito sai dai, ar zetara dushmon ókkole, zetara Rohingya jasus ókkol, zetara lagai diye enar, Añára Abu Ammar Jununi tarare endilla háñtto moinnodik bodda bodda commander ókkole dóra diyo. Onora ehóno basi no faribá, onora ehóno táki no faribá, onorare odan gorí Bangladecor government e ki gorí felaibo, dóri felaibo. Toi just aijja añár hotá óilde eddur, morodor báiyain, Háfez Ataullah sáb tará héndilla tokriban 500 uwa foijjonto commander ókkol dóijje de, iín beggúnore wafes eri dibálla buli Bangladecor hókumotor edde Doctor Yunusore ar Bangladecor public ore beggúne ki goró, arz goró video social media r mazé. Toi incállah hámaka hítarare eçe bútore 10 din time diyé de, héçe bútore 5 din foijjonto hítarare mane ki kissú hotábattári fusár goríbo, ar 5 din hítarare ódede mane ki endilla kissú sabot gorí enor mara dóra goríbo, mor kiyólla héndilla óit fare. Toi hín gorí bade toi hítarare mane ki 10 din bade hítarare remand di diba, furaile bade yá bade court ot tulibo de. Toi court or mazé zin judge ókkole faisala goríbo de asé, faisalar mazé toi hítarare diyan case goijjé, ek lombor óilde hítara Bormar manúic Bangladecor mazé aina sahara loi enor zindigi goré, táikke de hénnan ekkán case, border case, ar ekkán óilde hítarar átor mazé suri faiyé, yatoba hono ekkán suri faiyé de, nanolla buli hoinor hítarare mane ki endilla manúic ókkolore mara dóra goríbolla héndilla mikká ekkán case, duiyan case. Toi duiyan case hín hono, tohon hono bodda bodda case no. Saito saile héndilla tiañ foicá loi ene case hín hól ói zagói fare. Toi zin Rohingyar driver ókkol Bangladecor mazé asé de asé ar onnanno neta ókkol, onora Allar waste zodi farot dóile tarare tiañ foicá loi enor court or mazé tulibar agottún kissú tiañ foicá loi ene ukil dóri ene onora judge ókkolore tiañ hábai na héndilla gorí na surai felaibálla ki goró, kucíc goró. Tobu zodi há beggún zodi surai no fare zodi hoó dóile Allar waste duwa manúic suraibálla ki goró héntin, uggwá óilde Háfez Ataullah sáheb ar uggwá óilde Moloi Mustak hoó de diba, duwa manúic surai felo. E duwa manúic surai dile ar gun tákile tákok, unore foroborti hono ekkán apil gorí ene surai bade héndilla ekkán rasta milibo. Toi morodor báiyain, hás gorí enor Háfez Ataullah sáb taralla héndilla tokriban 10 zon manúic dóijje de héçe bútore beggúnolla buli hono onora just ki goró, dua goró, beggúne tahajjud fori ene fañs wokto namaz fori fori dua goró. Onora tohón tiañ foicá modot gorá no fore, tiañ foicá modot gorá fore uggwá time aibo, e time ot tiañ foicá modot goríba. Ehónor time or mazé dua goríba, 1 million kuthi kuthi tiañ loi ene maincór dua loi ene hoinna. Zodi court or mazé judge ókkole faisala gorí, zodi hítarare zodi Allah taala roham ani diyan, zodi kolom ma roham ani diyan, zodi eddur ma faisala sign mari den, hobo de beggúnore di felo. Ítara Arkanor ma foóñsai direct endilla de fare. Tetalla hoidde morodor báiyain, dua hoó de ibá etto sis, ze se direct mane nekuliya maijje man. Dec ekkánor mazé ekkán nekuliya maille ekkán town or mazé gura dóñs ói zagói, dua hoó de ibá héndilla sis. Añára 40 lak Rohingya zodi 40 lak or mazé 2 lak Rohingya muháleke deri 38 lak foijjonto ARSA lla buli hó moriya. 38 lak manúic zodi añára ekbar át tuli dua goijjí dile Allah zodi uggwá masum baccar, inti zodi uggwá masum baccar dua zodi kobul goijjé zodi hoó dile, toi incállah añárar Háfez Ataullah sáb tará hámaka neeli aijje faribo. Toi morodor báiyain, hétolla hoidde dua hoó de ibá beci bodda sis. Toi hétolla hoidde beggúne dua goríba. Añí nize yó dua gorír, alhamdulillah, tahajjud fori nize yó dua goijjum. E óite zettókkon tará suri no zagói, ettódin taralla ki dua gorát así. Toi morodor báiyain, añár hobo le dura no fare dile video ba beci beci gorí share goríba, take fottí uggwá báiyor hañsé zadin da gorí. Ar ze báiyain de subscribe no fare dile uggwá subscribe goríba, fottí uggwá báiye share goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.